Ngoleng go le abare bare sikwa office bare hela ke taranta ki toro ki patre irapela ki dus empa ke velet runa bana risana mirapel gindo tangenyang chamile kamehla ngibona bonke ngibathandawo yezandla ngilochisa bo mana baba amatolo ngiyakuca umlomo ngithi khomya swa isagaya ki namuna maina manji baba banrata kwa dithabe baba banrata kwa mai baba banrata kwa metsi hailitso na ditlhabi gindo tete mbambezi tengana nabela bendazana nabela buma babahlezi ngesibini baphotela umsele babuhlo kange samarima iziphondo lekosini lilila wangangizimbulu wangangizisinara angambala wabungili iphondo lekosini lilila litivuka msana bopinyathelo zakho sitine zitingo ukudoda senyaweni njengembuzi etale khopa etwaleni la ke go pa malala pa e ka silepe ke rema ka le rumo ke tla ke thabile msale wa dikula wa dikusala maliko kara ke sali ke ga tata mfazo ne tata ngeza mtata manga mtata ngamakili twala lakhe ngale kumlami tata lakhe likhamba ngama athi ngikhambe endaweni zamansu kahlangano nogathekile ngathi nogathekile ngisabonga ngenzela itiye wathi ithukele igathekile kithi spoon transport out uthukela from kitchen to client room isibalabalani kibalile di 100 rand di 50 rand di 20 rand di 10 rand koma di 5 rand di 2 rand di rand di sente di mpalisi kilomutele kilomudeke kilomudweni kantibela pila ko mutsetsani koma izama utwana malana dikilana diviana all over different kan tankirana nakilina wena wena imrogo ngimbuya ngimphungu ngiyababa ingangirute abo bazongithabatha Licho wewe you too much when I was fighting against wild animals white inkungule ekhaya skim some hate uzalo but anginasidingo because the next generation bazohuza umoya lamlo Licho ina tu